السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammed وعلى آله وأصحابه وسلم. Қадірлі қардаштар, мына бірнеше кіші менен хуңға арала сөйләшергә тура келді. Сихыр, ендер, ен қағылуы, сихырсылар турасында мына ошы мәсьәләләрнең күбен хатта иң ябай дәрәҗәле кешеләр белмәй. Шуға сөйләшеп китергә булдым. Быга охшаш дәрес бар инде ул безнең YouTube'та карый аласыз. Русса хатта 1-2 3 өлештән тора. Бөтәһен дә ягыз бит. Бында әзрәк бер дәрескә бөтәһен дә туплап кыскара итеп сөйләп китергә булдым. Был дәрес сымак түгел, аерым мухадара лекциялар түгел, ләкин сөйләшү, әңгәмә. Кардаштар, ендәр. Мына игътибар итәгез, безнең башкортларга дин дигән төркемдә ибет. Өшкөрү тип еш сорайлар. Өшкөрү дигән сүзне бөтәгез дә беләгез. Руқия дигән сүзне, руқия. Күп кеше бәлки белмәйдер. Мына язып күрһәтәм бит. Әзрәк вак килеп сыкты шикелле. Ярай. Руқия дигән сүз. Был барыбер башкортларга дин төркемендә бар ул. Шуңа таба алырсыз. Ошо сүзне эзләгескә язсагыз, бик күп мәгълүмат сыгыр. Бүген ниндидер теге нескәлектәр турасында түгел, дөймөрәк сөйләшү инде. Карагыз, кардашлар. Кызганычка каршы безнең халык арасында ошо сихыр дигән нимә ул тарала бара икән ул. Исләйсезме, мына кем олырак 90-сы елларда хатта гәзитләрдә сыга башланы бит инде реклама. Теге ирегезне кайтарам, яраттырам, ирегез бер касан да сезнең эргәгездән китмәс, кемнең нимәһе югалган, серҙәрен сөйләп бирәм, кемдер, хатта мына ошо сихырсыларның рекламалары хатта гәзиттәрдә сыга башланы. Күп елдар элек, хәзер инде ул нык таралып китте, бер айрым индустрияга әйләнде бит инде. Һәм ошо сихырсыларның ниндидер теге куркыныч күренеш, кешене диндән сыгарусы, көфөр дип күбе уйламай. Чөнки матур сүзләр белән языла бит инде. Ведуния дип монда ниндидер янә белгес, ниндидер әйтерһең бер изге хатын бит. Онда әллә инсе быуын дан килгән теге халаты бар дигән маграк мына шундый рекламалар күп кызганычка каршы. Был кардашлар сихыр. Ислам диннән сыгара торган көфөр эш. Сихырсыларга кем барып бит, ана шулар менән ниндидер эш эшләй бергә. Ниндидер теге талаптар, заказдар кыла. Шуны кайтар, буны киресенчә кайдалар ебәр. Шуны һөйлә, ошо серҙе асып киткән марак. Ошо сихырсылар менән хатта катышкан кеше үзе динһез торып кала бит. Сихырсыларның үзләрен әйтеп тә тормай. Улар бик куркыныч кешеләр, бәндәләр, шайтандар тиелгән улар турасында. Һәм уларның язаһы ислам динендә бик каты. Ошо сихыр дигән нимә кыскаһы тарала башлаган икән ул мына киң. Элек тә булган инде ул, мин әйтмәйм теге булмаганда килеп сыкты дип, юк, ләкин мына минең аңлавымча еш ишетелә башланы. Фәлән авылда шуны сихырлагандар, ошо кешенең теге ниндидер теге бәләләре башланган, ниндидер туганы сихырлагандан һуң ире катыны ирен мына шулай. Бутка инде кыскаһы бит, бик куркыныч күренеш. Кыскаһы сихыр дигән нимә бар. Нимә ул сихыр? Сихыр, кардашлар, ул ендәр менән ниндидер насар эшләр эшләү. Ендәрне кулланып, кешенең тормышын бозу. Я һаулыгын, я эштәрен, я ниндидер мәсәлән хатта әйберен
бит. Машиналар ватыла ала битендей бит, ошо сихыр аркасында һәм башка. Сихырсылык зур гунах, сихырсылар турасында әйттек. Сихырдың асылы, мана нисек ул килеп сыга, нисек эшләнә? Ул, кардәшләр, йендәрнең уендары. Йендәрне кулланып, кешеләр теге я был эш эшләтә. Йендәрне кулланыр өчен, бит, уларны шул йендәрнең шайтан йендәрнең дустары, ягъни сихырсылар билдәле кешеләргә җибәрәләр бит инде. Нимә аша җибәрәләр? Җибәрәләр төрле әйберләр аша. Шуга берәй сихырсыга ниндидер кеше килеп, теге талап, берәй заказ алха, уга сихырсы нимә ти? Ана ошо кешенең берәй әйберен китер. Монда эске киемен, мәсәлән, тырнагын, сәсен, ошо нәмәләрне апаралар да сихырсыларга, сихырсылар шуны теләһә нимә менән болгап кулланалар. Кешенең теге сәсе, тырнагы, киеме, тире хатта, бит, ул бит инде үзенә күрә бер теге ниндидер мәгълүмат йөрткән код. Мана хат язып җибәрһәгез, һез ниндидер яшниккә ташлар алдыннан уның адресын язагыз, бит. Фәлән авылда, фәлән кешегә тип, бит. Мана шулай ук тырнактар, сәстәр, кан һәм башкаһы ул билдәле кешене табыр өчен теге йендәргә бер сара. Шуга белегез, мана сихырсылар ана шундый нәмәне куллана бит инде. Әйттек, сихырсылар йендәр менән эш итә. Шуга мына йендәр турасында, кардәшләр, яхшырак өйрәнергә тырышыгыз. Күп кеше бөтенләй ышанмай бит инде ул. Мана нимә кызык бит. Ниндидер сихырга ышана, сихырдан курка, мине бозгандар, миңа ниндидер бозым яһагандар. Теге миңа фәлән мулла шулай дип әйтте, һиндә теге бозым бар дип, бит. Кешеләр бер яктан шундый хәбәр һөйләй, икенче яктан улар йендәргә ышанмайдар. Ул йендәр бармы ни ул? Нисек инде мана? Сихыр нисек эшләнә? Әгәр ниндидер физик дөньянан тыш яткан, бит, матди нәмә түгел, ана ошо бозым һәммәгәрәк нәмәләргә ышанаһың икән, һин нисек йендәргә ышанмайсың? Нисек, кем бу бозымды эшләй? Нисек ул ләйсә километр еракта утырган берәй сихырсы, нисек һинең тормышыңды бозсын? Уның көсө кайдан килә? Әлбиттә, ошо йендәрнең уендары. Шуга өйрәнергә кирәк, сихырның нимә икән, нинди куркыныс гөнаһ булган, сихырсылар ул кемдер ул? Йендәр Алла Тәгалә тарафыннан яратылган акыл ияләре бит инде, бит. Фәрештәләрдән, кешеләрдән тыш. Ана кем ул йендәр? Һәм без нимә белергә тиеш бит йендәр турасында? Сихырдан нисек үзебезне һаклап алырга тиеш бит? Мана ошолар турасында мәгълүматты таба алырсыз безнең төркемдә. Башкортларга дин әйттек бит инде, рукъя дип язсагыз, бик күп мәгълүмат сыгыр. Коръән, зикр, дугаларны укып, ошо кеше ошо бәлләрдән һаклана ала. Ярай, хәзер инде берничә сүз әйтеп китәйек. Йен кагылган кеше турасында, кеше нисек үзгәрә? Әгәр билдәле галәмәтләр турасында белһәгез, ябай гына, улар бөтәһе лә бит инде бер төрлерәк. Һәм кешелә бериш күренә, бериш асыла. Әгәр кешене шулай сихырлаһалар, йен җибәрһәләр, бит, кешегә йен кагылһа, йен кешенең эсенә кереп утырһа, буның турында тагы хәзер әйтермен, аерым. Кеше авырый башлай. Ләкин был физик авыру түгел. Әгәр һез уны дәваханага, табиптарга апарһагыз, бит, мына тикшерәләр, бөтәһе лә яхшы бит инде. Кан басымы яхшы, пульсы яхшы. Былай бернинди дә авыру тапмайдар. Рентген күрһәтмәй бер нәмәле. Ләкин без беләбез, кеше авыру я әллә нимәләр һөйләй башлай. Ошай карашы үзгәрә, бит. Кайбер кешеләр әйтә, ул күзләре кап-кара була дип. Ошо күзләрнең караюы, күз караһы киңәйгәс, күз карайган һымак була инде ул. Әйтмәйбез, ниндидер зәңгәр күзләр теге карага әйләнә дип, ләкин күзләр үзгәрә кешенең, бит.
күҙҙәре ныҡ үҙгәрә, ҡарашы ҡурҡыныс булып китә, теләгән нимәлер һөйләй башлай, асыуланып унда ені ҡотора тип башҡорттар элек әйткән, ені ҡотора башлай. Русса бесится тиҙәр бит инде, әйткәндәй ул бес тигән һүҙ ана шул ен тигән нәмәнең иң дөрөҫ тәржемәһе. Ҡыҫҡаһы ошолай, кеше үҙен ныҡ насар тота башлай, тотошлай үҙгәрә. Уның үҙгәрештәре нимәгә бәйле, ҡәрҙәштәр? Ана шул боҙомдо һораған, сихырсынан барып һораған, заказ ҡылған кешенең талабына бәйле. Мәҫәлән, әгәр берәй иргә боҙом яһағандар икән, ул ҡатынын яратмаһын тип, ул ҡатынын күрә алмай башлай. Бөтөн нәмә бына ҡатынында оҡшамай. Нимә эшләһә лә, нимә әйтһә лә, бешерәме унда, эргәһендә ултырамы, мәҫәлән, ҡулын тоторға теләйме, шулай. Бөтөн нәмә кешегә, иргә насар күренә инде. Ниндәйҙер теге ҡурҡыныс нәмә, сикәнә башлай кеше. Ҡатынынан ҡаса. Бергә ятыу түгел, бергә ултырмай хатта. Тимәк, был кешегә боҙом яһағандар ҡатынынан айырыр өсөн. Ҡөрьәндә шулай тип әйтелгән бит инде. Ир менән ҡатынын айыралар тип, Әл-Баҡара сураһында. Шул, бәлки, заказ, талап икенсе төрлө булғандыр. Мәҫәлән, кеше аҡсаһын, бизнесын юғалтһын, ярлыға әйләнһен. Бына, тимәк, кеше ялҡаулана башлай, эшенә бара алмай, күрә алмай үҙенең эшен, аҡсаны тота алмай, аҡса ҡулынан һыу һымаҡ ағып китеп ултыра. Мәҫәлән, магазинға керһә, ул тота алмай аҡсаһын, теге 500 һумға нимәлер алырға теләп, 5000 түләп сығып китә, теләһә нәмәләр алып. Йә, мәҫәлән, урамда берәй кешене күреп ҡалһа, шуға бүләк итеп китә бит инде. Үҙе бәлки аңламайҙыр, аҙаҡ өйгә ҡайтҡас, туҡтале, мин нисек 5000-ді теге ябай кешегә биреп киттем тигән. Ҡыҫҡаһы, боҙом. Кешенең башын, күңелен, тормошон тотошлай боҙалар ошо ендәр аша. Үҙем бер кешене күргән булды. Мин аҡсаны алһам ҡулға, теге магазинда түләргә теләйем, мин хатта күрмәйем, ул 100-ме ул, 300-ме, 500-ме, 1000 һумды бирә алам, 10 һум урынына. Ана шундайыраҡ. Ябай ҡәҙимге нәмә түгел бит инде. Кеше аңлай ул үҙенең ауырыу икән, нимәһелер үҙгәрҙе тормошта, нимәһелер элекке һымаҡ түгел, ләкин аңлай алмай. Табиптарға күренһә, һиндә беҙ бер нимә лә күрмәйбеҙ тиҙәр бит инде. Ләкин кеше ул аңлай. Нимәлер минең эстә бар ул. Артабан, ен, мана ошонан башлап ебет. Әгәр кеше нимәлер эстә барты икән, тимәк, ул уға ултыртҡан енде ул үҙе һиҙә. Ендең кереп ултырыуын мана күҙ алдына китергә кәрәкмәй, ниндәйҙер, мәҫәлән, берәй йән эйәһе, селәүме унда, йә башҡа берәй микроб һымаҡ кешенең эсенә кергән дә, ҡайҙалыр йәшенеп ултырған тип, беҙ күҙ алдына китермәйбеҙ. Сөнки ендәр ул физик донъя түгел. Ләкин беҙгә аңлайышлы һүҙҙәр ҡулланабыҙ. Кешенең эсенә ен кергән тигәс тә, беҙ мана ошо нисек ул була, быны тик Алла Тәғәлә генә белә. Ләкин кеше үҙенең эсендә барыбер нимәлер һиҙә ул. Мәҫәлән, әллә инде тауыштар ишетә, ғүмере уйламаған уйҙар килә, ниндәйҙер ҡурҡыныс һүрәттәр күрә башлай, һәп-һәйбәт бергә йәшәгән ҡатынын, йә хатта балаһын яратмай башлай. Йә, мәҫәлән, өйөнә ҡайтырға теләмәй. Өйөнә ҡайтып ултыра бит, аяғым тартмай тиҙәр бит инде. Аяғым тартмай, ҡайҙалыр ситкә сыҡтым да киттем. Өйөмә ҡайтып ултырайным, ҡайтҡы килмәне лә, ҡараһам, бер туҡталыш ҡайҙалыр үтеп киткәнем, ҡайҙалыр бөтөнләй сит урында торам тип. Ана шуның һымағыраҡ. Яғни ҡәҙимге ябай бер күренеш түгел. Ниндәйҙер насар нәмәләр. Кешенең башы боҙолған, боҙом яһағандар, ені
котора дебет. Аңлаганһығыҙҙыр. Бында ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөтә миҫалдарҙы китереп булмай. Белегеҙ, әгәр кешегә боҙом яһағандар икән, уның ошо ал йыуы тип әйтәйек, ененең ҡотороуы, кешенең боҙолоуы, ҡараштары, һөйләшеүе, тормошо, бөтөн эштәре. Ул бер ҡәҙимге нәмә түгел, ҡыҫҡаһы. Бына шулай, ҡәрҙәштәрем. Нисек һаҡланырға? Әлбиттә, кем һәр һораясаҡ, күп кеше бынан нисек һаҡланырға? Әлбиттә, иң ҙур һаҡланыу сараһы ул Аллаһ Тәғәләгә яҡын булыу. Аллаһ Тәғәләгә беҙҙе намаҙҙарыбыҙ, доғаларыбыҙ, изге эштәребеҙ яҡынайта бит инде бит. Ана яңыраҡ ҡына ураҙа айы үтеп китте. Ураҙа айында тейелгән ошо шайтан, ендәр сылбырға ултыртыла, бәйләнә, бәйҙә торалар бит. Шулай, Аллаһ Тәғәләгә яҡын булыу ул иң ҙур сара. Ендәрҙән, шайтандарҙан беҙҙе һаҡлау өсөн. Намаҙҙар бик көслө сәбәп ошо нәмәгә эләкмәҫ өсөн. Ләкин шулай ҙа була. Теге үҙе мосолман, тәһәрәт, намаҙ, ураҙа тота, теге динде яҡшы тота, ләкин барыбер 100% бит бер кемгә лә бирелмәгән. Кемгәлер ҡағылыуы бар. Тимәк, Аллаһ Тәғәлә шулай ҡушҡан, кешене шулай һынаған, һынарға теләгән. Аллаһ Тәғәләнең тәҡдире бер нәмә лә эшләй алмайбыҙ, ҡәрҙәштәр. Әгәр һеҙ йә туғанығыҙ ошондай һынауға эләккән икән, тимәк, көрәшер кәрәк. Бына һөйләшеүҙең иң һуңғы өлөшөндә ошоноң турала күберәк әйтәйек. Сөнки был мөһим. Мин уйлайым, ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең халыҡ араһында хәҙер шундай ауырыуҙар күп, байтаҡ, көнсөллөк көслө, ирҙәре ҡатындарын, ҡатындары ирҙәрен, ҡәйнәләре кейәүҙәрен, ҡыҫҡаһы туғандар бер-береһен сихырлай. Бәлки үҙҙәре түгел шәхсән, ләкин сихырсыға барып, тағы бер ҙә әйтәбеҙ, ошо әшәкелекте эшләйҙәр бит инде. Әгәр әшәкелекте эшләп ниндәйҙер кеше ауырып киткән икән, ана белегеҙ, Аллаһ Тәғәлә ҡушмаһын бер кемгә лә, йыш ҡына дауаланыу бик ҡыйын. Ҡайһы ваҡыт айҙар түгел, йылдарға һуҙыла. Бындай хәлгә эләкһә кеше, белергә тейеш, был һынау көрәшеп, еңеп сығырға тейеш. Нисәмә йылға һуҙыласаҡ, беҙ бер нисек тә белмәйбеҙ. Айюб алейһиссәламды Аллаһ Тәғәлә нисәмә йылдар буйы һынаған бит инде бит. Ә ул пәйғәмбәр, Аллаһ Тәғәләгә бик яҡын булған изге кешеләр, пәйғәмбәрҙәр, ләкин мына күрәгеҙ, Аллаһ Тәғәлә һынаған. Ябай кешеләрҙе үҙегеҙ аңлайһығыҙ. Беҙ гонаһтар ҡылабыҙ. Ҡайһы ваҡыт бәлки бөтөнләй Ҡөрьәнде уҡымайбыҙ бит, доғаларҙы онотабыҙ. Кемдер бәлки намаҙын да ҡылмайҙыр 5 тапҡыр. Шуға юҡ гарантия. Әгәр кеше ауырып киткән икән, дауаланыр кәрәк. Дауаланыу юлдары, әлбиттә, кешене ана шул өшкөрөү, руҡия, йә кеше үҙенә Ҡөрьән уҡый. Әгәр үҙенең уҡыуы тәьҫир итмәй тип уйлай икән, йә ысынлап та тәьҫир итмәй, шулай да була. Кеше мана һиҙә, унда нимәлер бар. Зикр, доғалар уҡып ҡарай, ләкин тәьҫире юҡ. Икенсе кешегә апарып уҡытһағыҙ бит, мана шунда күренә уның бөтә. Теге эсендә ен булғаны, ене ҡысҡыра башлай, борғолланып. Нисек кеше үҙен тота, был айырым мәсьәлә. Быларҙың барыһын да һөйләп тормайыҡ. Төрлөсә була. Йә йығылып китә, йә хуштан яҙа, ҡоҫа башлай, ҡыҫҡаһы бик ҡыйын кешегә илай башлай, үкерә башлаймы, мына шундай хәлдәр бит. Әгәр бар икән кешелә ҡыҙғанысҡа ҡаршы ен, ошо Ҡөрьән уҡып, зикрҙәрҙе өйрәнеп, иртансаҡ, кис дауаланып, зикрҙәрҙе әйтеп, намаҙҙарҙа ныҡ тороп, нәфелдәрҙе арттырып, нәфел ураҙаларҙы ҡылып, мана шулай кеше көрәшәсәк. Күпме була, белмәйбеҙ.
ләкин барыбер әгәр кеше тырышһа, ниндидер вакытта Алла Тәала еңеллек бирә. Кемдер бәлки мәсәлән Мәккәгә, Мәдинәгә барганда ені сығып китер. Ені сыққанда әйткәндәй ул һиҙелә ул барыбер. Кеше үҙендә ныҡ еңеллек тоя. Бәлки намаҙ ҡылып торғанда мәсәлән еңеллек һиҙер. Минең таныштарым булды ул. Теге берәү генә лә түгел, нисәүҙән ишеттем икән, намаҙ ҡылып торғанда йығылып китә яҙҙым, йә йығылдым тип һөйләйҙәр, ләкин шунан һуң миңә еңел булып ҡалды тип. Кемгәлер теге күҙенә күренә ҡурҡыныс булып бит, ені сыҡҡаны, ені йә мәсәлән теге берәй ҡурҡыныс хайуан шәкелендә килеп сыға. Күренә инде ул ҡыҫҡаһы, ярай. Күп нәмәне һөйләмәйем, мин аңлайым, әлеге ваҡытта ошо һөйләп ултырғандарҙың барыһы ла ябай кешеләргә, атеистарға, ул ниҙер әкиәттәр һымаҡ булып күренә. Теге хәҙерге заманда ошо кеше әллә нимәләр һөйләп ултыра тип уйлаясаҡтар. Ләкин беҙ бер һүҙ генә әйтәбеҙ. Былар теләһәгеҙ ҙә, теләмәһәгеҙ ҙә барыбер бар. Сихыр бар, ендең ҡағылыуы бар, ендәр бар, Алла Тәала тарафынан яратылған заттар. Ендәр кешегә кереп ултыра, ен кереп ултырһа, кешелә боҙом башлана һәм бары тик Ҡөрьән уҡыу, ғибәҙәттәр ҡылыу менән генә бынан ҡотолорға була. Ошо сихырсылыҡ менән булышҡан кешеләргә мин хәтерләтергә теләр инем. Улар белә ул. Мәнә әгәр ошо видеоны ҡараһалар, улар үҙҙәре аңлай. Йә үҙҙәре булышҡан ошо әшәкелек менән, йә ошо әшәке бәндәләргә, сихырсыларға үҙҙәре йөрөгән. Кемде сихырларға теләгәндәр, апарғандар бәлки теге кейемдәрен, унда тырнағынмы, ҡанынмы. Белеп ҡуйығыҙ, Аллаһы Тәғәлә, әгәр һеҙ тәүбә итмәһәгеҙ, ошо хәлдә үлһәгеҙ, һеҙ кафыр булып үләсәкһегеҙ һәм һеҙҙең язағыҙ ҡаты буласаҡ. Хатта ошо донъяла ла сихырсыларҙың эше бер ҡасан да уңмаҫ тейелгән бит. وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. Ҡайҙа ғына барһа ла ул уңышҡа өлгәшмәҫ. Бына шундай бер үҙенсәлек була. Әгәр кеше үҙенә сихырсылыҡ менән аҡса эшләргә теләй икән, был аҡсаһында ошо кешенең ҡайғыһы, кешеләргә ендәрҙе һөсләтеү менән эшләнгән аҡсаһы бер ҡасан да уға изгелек, байлыҡ китермәйәсәк. Уның үҙенә ҡайтасаҡ, үҙе ыҙалаясаҡ. Алла Тәғәлә кәмһетер ул кешене, хурлыҡҡа төшөрөр, хатта йыуына алмай йөрөр. Әйткәндәй менә шундай, Алла Тәғәлә уларға бер үҙенә күрә бер мисәт һымаҡ ҡуя ул, ошо сихырсыларға. Мәҫәлән, йыуынмай йөрөйҙәр, һаһып, күренә, үҙҙәре ауырый башлай. Һәм нимә менән бөтөрөр был донъяларын ундай әшәке бәндәләр. Алла Тәғәлә генә белә. Ләкин сихырсыларҙың язаһы был донъяла ла, теге донъяла ла ҡаты буласаҡ. Кем ошо нәмәләр менән ҡыҙыҡһынырға уйлай, йә мәҫәлән сихырсы тегеней күрәҙәсегә барып ҡайтайым әле, ниндейҙер яҡшы нәмәләр һөйләй тип йыйына икән, бармағыҙ, йөрөмәгеҙ, белегеҙ, был көфөр, был кешенең ислам динен юя торған нәмә. Мин һеҙгә быларҙың барыһын да нисөн һөйләйем? Бик дөйөм һөйләмдәр менән паверхам тиҙәр бит урыҫтар. Әгәр һөйләгәндәрҙең ниндейҙер айырым өлөштәрен үҙегеҙҙә, йә туғандарығыҙҙа, йә ҡайҙалыр белеп ишеткән булһағыҙ, аңлаһағыҙ, нимә тураһында һүҙ барғанын, ҡәрҙәштәр, нығыраҡ өйрәнер өсөн килегеҙ беҙгә. Башҡорттарға дин төркөмөндә бик күп һорауҙарға бының турала яуап бирелде. Ҡарағыҙ, уҡығыҙ, беҙ һеҙгә китаптар тәҡдим итербеҙ. Бының турала күп китаптар яҙылған. Әгәр һеҙҙә үҙегеҙҙә мана шундай бәлә бар икән, ниндейҙер һынау, ендәр менән сихырсыларҙан ҡағылған ниндейҙер әшәкелек бит, дауаланыу юлдары бар, өйрәтербеҙ, күрһәтербеҙ. Оялмағыҙ, һорағыҙ. Алла Тәғәлә беҙҙең
халкыбызга тазалык, рухи байлык, рухи тазалык бирһен. Теләһендей сихырдардан, йендәр менән уйнаудан, әшәке юлдардан, күфер эшләреннән безне һаклаһын. Тазартып безне Алла Тәала ошо дөньянан үзенә изге кешеләр, мөселманнар булып кабул итһен. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ.